Akakhumbuza loo ndoda kaThixo, ukhumbuza bani? UThixo. Haleluya. Walikhumbula ukuhamba kwam, undijonge phambi kwakho. Senze imisebenzi yakho. Amen. Amen. Wamkhumbuza uThixo vele waqoma, eyi, undikhumbuze iinyani zonke lo mfo lona. Mandifike ndiphinde ndimnike eminye iminyaka, aphinde aphile, aphinde atye obunye ubomi. Haleluya. Amen. Ngoba laa ndoda kanti njengoba ibizofa nje, njengoba ibigula nje, yayikhona into etheni ebambelele kuyo. Amen. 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 Ngiyibambele kula misebenzi ibikhe yenza phi? KuThixo. Thixo. Amen. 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 Sobambele entweni nawe pha kwakho. Amen. Amen. Suhlala ungenanto etheni obambele kuyo. Amen. Amen. Suhlala ungabemelelanga kuThixo. Amen. Suhlala ungabemelelanga ezwini likaThixo. Amen. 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 Ngoba if awubambelelanga elizwini likaThixo, amadimoni azokhangela iindawo zobambelela apha kuwe. Amen. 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 Ibe ngamadimoni atheni? Abambelele kuwe. Amen. Ibe ngusathane otheni? Abambelele kuwe. Ude nawe phela uzive uba ngoku ndibanjwe ngusathana, kanti usathane utheni? Ubambelele kuwe. Amen. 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 Bambelela kuThixo, uThixo ubambelela kuwe. Amen. That is why nibebequqelele kuThixo naye uThixo uquqela kuni. Amen. Amen. Masiphakame isinyawo. Haleluya. Kwenye inkonzo abantu banikwa iintambo. Babambelele kuzo. Amen. Amen. Kwenye inkonzo abantu banika iinto zalapha ezihlahleni. Amen. Babambelele lapha kuzo. Amen. Amen. Omnye anikwe i-oil athini? Abambelele kuyo. Omnye anikwe amanzi athini? Abambelele kuwo. Abambelele kuwo. Amen. Amen. Yona namhlanje zokunika ilizwi. Elamba uthini? Ubambelele kuwo. Zokunika uThixo uba uthini? Ubambelele kuwo. Ndifuna uhambe noYesu uthini? Ubambelele kuye. Sekuthiwa nguwayidlokova ubambelele kuye.